وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuharibaan Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe mantong neusinggahkan iman dan Islam dalam dada geutanyoe, mantong neubri keupada geutanyoe keuseuhatan, seuhingga di geutanyoe nibak malam nyang meubahagia nyoe ka talangkah bak teumpat dakwah nyang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tieb langkah beugeubalah ngon keubaikan, tieb langkah beugeubalah ngon ampunan dosa, dan tieb langkah beugeubalah di Allah ngon geuangkat deurajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, نبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. 1400 seukian thon nyang lalu geutanyoe meupisah ngon Nabi Muhammad. Mata geutanyoe hantom tateumé kalon indah wajah Nabi. Geulinyueng geutanyoe hantom tateumé kalon, hantom tateumé deungoe indah suara Nabi. Jaroe geutanyoe hantom tateumé mat leumbutnya kulét Rasulullah. Tapi beuneupatéh mi ngon ayah seukalian, apabila geutanyoe cinta keupada Allah, cinta keupada agama, cinta keupada Rasulullah, tapeubuet buet nyang geuyue di Allah, tatinggai buet nyang geularang di Allah, beuneupatéh singoh uroe akhirat geutanyoe akan meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang cit han mungken geutanyoe meurumpok ngon Nabi, susah mustahil meurumpok ngon Nabi. Tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد. Takzim penghormatan kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin dan ulama-ulama muktabar. Al-Mukarram nyang kamoe muliakan Teungku Geuchik dan seluruh perangkat Gampông Garot. Al-Mukarram Teungku Imum dan seluruh jajaran Imum Meunasah. Al-Mukarram kepada seluruh ketua pemuda dan unsur kepemudaan. Al-Mukarram nyang kamoe muliakan, istimewa sekali kepada Abi Imum Syik. Tameulakée bak Allah, ayah rohani geutanyoe nyan bersama beugeubi seuhat di Allah, geubi panyang umu di Allah, dan singoh apabila geuneuk cok pulang di Allah, tameulakée bak Allah beugeucok pulang lam keuadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kepada Imum Mukim dan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, istimewa kepada sahabat ulôn tuan, Imum John, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bék ilée, Teungku Imum John, ureuëng nyoe geuteupeue masalah droe? Hana? Hana? Bék tapeugah. Na masalah Imum John bacut. Bak lôn ka lheueh geupeugah, tapi han geubi peugah bak gob. Kiban geubi meupeugah tadi. Iya, teungoh Imum John teumeureuka teuh. Kan ilôn meunoe, kan nak peugah masalah. Ternyata di balik seorang Imum John ada kesabaran yang sangat luar biasa. Watée takalon sang beliau nyan han mungken meunan, tapi nyoe siteungoh jeuem duek ngon lôn tuan. Lôn peugah bak Teungku Imum John, sang-sang meunyoe lôn lagée droe, hana saba lagée droe. Geukheun lé Teungku Imum John bak lôn, kana gohlom keujadian gurée. Meunyoe keujadian, insya Allah geutanyoe akan saba. Nyan kalon agak rahasia bacut. Nyan hana peugah lé. Beungéh geuh. Karena nyoe na YouTube, man. YouTube keudroe kon geutanyoe. Nyoe hana tajak na YouTube, hana taceuramah pilih. Tanyoe bahan tan. Bahan-bahan thot-thot. Tiga kali kalon bak HP, maka pageusyik pakon ureuëng han teuntèe jak bak dakwah di, ka nonton bak YouTube. 200 teungku-teungku imum seumeubeuet na bak YouTube, maka ureuëng meulasah hana lé. Seumayang pih na bak YouTube, oh, lé ureuëng seumayang. Watèe nyang peugah hana seumayang lé, karena bak YouTube. Hana seumayang lé. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Luar biasa. Tapi meunyoe na perangkat pemerintah di gampông nyoe, lôn tuan usul bacut. Aneuk miet bèk karu. Bèk deuek-deuek jih, bah meunan gini. Aneuk batèe neucok dah. Ka aneuk miet pun dah ada lé. Alah wé-wé jih ni. Meunyoe tanyoe aneuk miet tanyoe jameun cit brat lom. Ka deungoe. Pemerintah, meunyoe na pemerintah lôn tuan usul bacut malam nyoe. Jalan tamong keunoe Teungku, lagèe tajak keudeh u ateueh glé gohlom meurdehka. Ilôn alhamdulillah bunoe ikheun deungon watèe ilôn, Teungku neurah moto keudeh cukôp kuto. Ingat lôn u Garot, hana mungken tarah moto. Lakèe meu'ah, sang-sang hana jiôh that ngon jalan rayeuk nyoe. Sang-sang hana jiôh that ngon jalan aspal Teungku. Meunyoe leuiek na gob-gob Teungku, tapi bak lhok-lhok limbo, hanjeuet meutajak api. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Ulôn tuan lam mulod nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Ulôn tuan lam mulod nyoe Teungku hana pré. Bireuen, Aceh Timu, Aceh Teumieng, Pidie Jaya, Pidie, Aceh Rayeuk, Banda Aceh, Aceh Jaya, Nagan Raya, Meulaboh, sampai u Abdya. Nyoe nyang paleng parah jalan. Nyang bèk sang-sang bunoe watèe lagèe nyoe jalan pun gara-gara geuchik. Hana geupeugah jalan geuchik. Sang kon nyoe sang ata buet pemerintah. Maka watèe ta-eu nyan jalan tabayang bunoe watèe keuneuk-keuneuk trok, ya Allah, kiban hi ureueng Garot nyan dum, ya Allah. Meunyoe dubnoe jalan, ya Allah, sang di ureueng nyan muka lhok-lhok limbo cit, ya Allah, lagèe jalan. Sang-sang pikeran ureueng Garot nyan meunan cit lagèe jalan, ya Allah, leuiek pikeran geudu. Sang-sang ureueng Garot nyan adak rot-rot ibadah pih meunan, ya Allah. Maka ulôn tuan, apabila hana ureueng nyan hinoe meunyoe na neukalon rot media, meunyoe na rot media Facebook, WA, Instagram ataupun YouTube, nyoe neupeuratikanlah jalan. Teungku, meunyoe peureulèe beugöt Aceh, sahabat-sahabat lôn, abang-abang lôn, awak nanggroe, meunyoe na inoe peugah siat. Bèk lagèe nanggroe gohlom meurdehka nyoe. Geutanyoe meunyoe peureulèe peugöt saboh-saboh gampông, peureulèe peugöt nanggroe, Teungku, meunyoe bak lôn dua peue sagai peugöt. Nyang phôn jalan, nyang keudua irigasi bu udép meunyoe i Aceh. Pakon? Kareuna tanyoe jak u blang. Meunyoe dubnoe jalan sang-sang sibuleuen sigoe boh ada teubiet bayu. Buleuen barô tarah honda, nyoe lakèe meu'ah. Ilôn sampai lôn tanyong bak panitia, na jalan laén woe deuh? Hana, Teungku, nyoe jalan saboh-saboh, Teungku. Lôn bayang, ya Allah, meunyoe konflik, meunyoe ikop rot noe ho daplueng, ya Allah. Sang adak teuntra bi boh tamong keunoe. Meuleuhok ipatui mantong. Tapi beutôi ni, hana jiôh jalan rayeuk ni. Anco jalan. Nyoe Teungku ka keudroe lôn peugah, ipat bak media, nak geudeungoe. Teungku, teumpat bah nyang paleng gèt jalan, Teungku? Meunyoe jujur tapeugah, Teungku, lakèe meu'ah, Teungku. Sigli, Teungku, rab binéh gunong gèt jalan. Jalan Beuk gèt jalan, Bireuen gèt jalan, Dumpeue gèt jalan. Nyang hana gèt, Teungku. Nyan keuh meunan, Teungku. Hana jeuet peugah le that, karena le nyoe that peugah-peugah haba pih hôi di polisi tu. Nyan, Teungku. Dan mangat ni peugah nyoe dipeujah bak pakai. Nyoe serba salah peugah haba tu. Tapeugah keu corona meurusan ngon polisi, tapeugah keu narkoba meurusan ngon bandar narkoba tu. Tapeugah keu geuchik teungoh hana geuhôi lé. Pokok jih tapi masalah. Takheun keu meu'en syik. Ilôn barosa Abu Imum Syik, lakèe meu'ah. Seumayang suboh di Masjid Lhokseumawe, lôn ceuramah sekitar sibuleuen nyang lalu. Teungoh dakwah-dakwah na undangan seumayang suboh. Na wartawan, Teungku. Ikheun lé wartawan nyan bak lôn sira imat mik. Kamera ubé raya, Teungku, kon ubé na. Ubé raya kamera, peue ikheun? "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." Wawancara lah. "Waalaikumsalam, Teungku, kan." "Kiban, Pak? Bagaimana pendapat Teungku Junaidi tentang syik?" Nyan nyang pakai. Bagaimana pendapat Teungku Junaidi tentang chip geutanyoe? Lôn peugah, sesuai dengan arahan dan ketentuan daripada MUI Aceh, Majelis Ulama Aceh, bahwa chip itu haram karena mendatangkan kemudaratan daripada manfaat. Ureuëng abéh lalo gara-gara chip, ureuëng imeucre gara-gara chip, le manok lam geurupoh gob maté gara-gara chip, le manok icu lam geurupoh gob gara-gara chip. Meunan sagai lôn peugah, Teungku. Ka beureh lôn. Woe rumoh, Teungku. 2 hari kemudian, Teungku, paih lôn buka-buka YouTube, deuh teuk video nyan. Ilôn hana galak lôn kalon video nyan, pakon cit lôn peugah haba, peue nonton lôn. Kukalon komentar tiga that. Imiyup phét le komentar, kumeureutoh komentar. Lam até lôn, nyoe ka ipujoe droe usang nyoe. Gara-gara kubela awak chip, gara-gara kupeugah keu chip ureuëng Aceh seunang lah, bék sampai pajoh-pajoh hareuem, seunang lah awaknyan. Lam até lôn, buka até droe ku. Dari komentar phon sampai terakhir mandum teunak keu. Nyang teunak gob rata-rata aneuk muda. Alah, hai Teungku, nak peugah keu gob meu'en chip, adak droe na meu'en. Alah, pajan kalon lôn meu'en. Padahai lôn watée kumeu'en hana peugah-peugah bak gob. Macam ikheun, sampai na yak pap ma lôn. Maka jih Teungku Imum, Teungku Imum chip lakée meu'ah. Itanyoe Abu Imum ho droen. Idanoe meunyoe yue seumayang ureuëng, seumayang aju Imum. Ayok solat ureuëng Garot, ayok puasa, ayok bayeue jakeuet, ayok ék haji, ayok umroh, yue aju ni. Selama mantong amar makruf, yue aju. Tapi kalau sudah bicara nahi mungkar, aci teh sigoe jak bak meja kupi, lungkok awak meu'en chip. Na beuheurong. Pulau bebero ni. Hana ilungkop tanyoe rayeuk dua. Maka jih singoh lôn usul Teungku, lakée meu'ah. Teungku Imum di gampông piléh nyang raya-raya boh sapai. Nyoe Teungku, bék ubeut-ubeut that. Nyoe meu'ah cakap jeuet, jeuet keu Imum, Imum John Teungku. Di gampông, meunyoe ada ureuëng gampông. Nyoe Teungku bang jeuet keu, jih piléh Teungku Imum nyang beugaya. Hei! Hei, ya dah. Pampak bai kau tiga tu. Oh, jeuet Abu Imum, jeuet Abu Imum. Kamoe iplueng nan tu. Nyoe kot, bang jak Abu Imum. Apa kau main sini? Ikut dan muda. Pura pernah Abu Imum? Skater sigoe tu. Abu Imum lagi skater tu. Maka jih raya-raya. Nyang cocok Abu Imum kon droe, nyang sampéng droe nyang sah. Alai keumah, alai hana jiôh. Ni habis sekalian nyang peumulia di Allah. Ayo, hai. Itanyoe meunoe Teungku. Lakée meu'ah. Nyang bela-bela agama nyoe dari kiri-kiri Teungku. Hai, nyang bela agama uroe nyoe ka doe-doe dari. Nyan tu. Syok. Juléng. Kribo. Hana Teungku, nyang bela-bela agama hana Teungku. Meunyoe ék geusyik, meusunoe-sunoe, Abu Imum sampai maté nyan-nyan. Hana soe meutanyong. Tapi meunyoe keu geusyik, adak peuteubiet péng pih jeuet, nyang penting ék keu geusyik. Nyang penting bayeue, lôn beu keu geusyik. Meunyoe geusyik, 10 boh calon geusyik. Teungku Imum. Padum thon kamu? Hana soe kantô kan? Nyang yo lôn kon meunan, Abu. Lakée meu'ah. Nyan ban ureuëng hana galak lé keu Teungku Imum. Uroe nyoe na ureuëng meuninggai, mandum Abu Imum seumanoe. Jak keunoe seumanoe, jak keudeh seumanoe, peugah pengumuman pun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Roh nyang seumanoe mandum. Singoh Abu Imum 10 thon ukeue neupatéh haba lôn di ateueh mimbar nyoe. Nyang yo teuh rata-rata gampông di Aceh, Teungku Imum hana soe seumanoe. Lakée meu'ah Abu Imum. Ié ketua pemuda, lakée meu'ah. U meuseujid, peue jak peugah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Imum ka maté." Kon meuninggai, kon maté keunoe. Hai ureuëng hana beuet. Ka ijak aneuk muda laén meusapat di keu meunasah. Hai, Teungku Imum meuninggai. Oh, jak, jak rumoh jak. Jak 15 droe aneuk muda. Aneuk muda ileumèe tan sapeue tan, jak beuet tan sapeue tan. Trok lah bak rumoh Abu Imum. Bak rumoh Teungku Imum mandum wai peugah, "Kiban nyoe? Soe seumanoe?" "Oh, keunoe-keunoe ikei nyoe." Ikei ngaji, ikei hana keunoe. "Ka seumanoe, iman nyoe, iman biasa. Tapi ikei gah mangat, na pakai iboh kruet lom." Oh, ikei nyan hana keunoe lom. Ikeu lom na ie tujoh lom, na ie 10 lom. Ha, tak ada ie kau. Na payah pakai ie sitrok lom. Hana nyan. Ikah bèk ulok-ulok, pampa bèk igoe sigoe tu. Ka hék musyawarah 15 minit, Teungku hana soe seumanoe tu. Hana lé ureuëng seumanoe manyèt tu. Ikheun aneuk muda tu. Ai meunoe mantong man. Nyoe, ada jeuet mat bieu. Iban. Di sampéng na Dosmir man. Kemah weh, keunan di baron. Bak dosmir bang. Hana lé ureueng ijak dosmir. Habéh manoe Abu Imum. Ijak bak dosmir. Padum, Dek? 250 mantong. Hai mai dah ko. Ka tuha mai baju. Rupa jih makin tuha makin mahai. Nyoe lakèe meu'ah, sang-sang nyang yo teumeunan nyoe. Gadoh dak peubuet buet keu gob, hana teumé peubuet buet keu nyoe. Maka lôn peugah, agama nyoe tapeudong ngon ureueng-ureueng kong. Bèk ilèe, lôn lakèe meu'ah panitia. Nyoe jeuet peulen buhan. Oke, mata ada. Klek, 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 klek. Ka nyoe hai. Nyoe Pak Geuchik lakèe meu'ah, Pak Geuchik. Gampông nyoe droeneuh agak istimewa gampông droeneuh. Peuruh sambot inoe. Ka jak u gampông gob jinoe saboh tan lé ibu. Trok keunoe ka na buet. Nyan pun galak, hana gampông gob peugah-peugah meunoe lé deungoe. Oh, neuk jak u Malaysia pun. Bèk na pukon krueng dulu nyoe. Ka jak u gampông gob panggong-panggong jih, lôn trok keunoe keupada na buet dagang. Ikei tupén lôn. Nak beurangkat sang uroe nyoe. Iji cukup kali ureueng. Ka, hai, Mi, kan, ka nyan nak peugah. Nyang peureulèe peugah. Ureueng peugah dakwah, meuapeue-apeue peugah dakwah. Kadang-kadang bak droe hana lé contoh. Contoh nyang paleng sering keujadian. Nyoe lakèe meu'ah, tameulakèe bèk na ureueng dakwah meunan tu. Watèe geupeugah masalah Nabi, Nabi geutanyoe watèe geujieb ié geuduek, Nabi geutanyoe hantom geudong geujieb ié. Gobnyan paih geudah geujieb ié geudong laju. Tak bisa menjadi contoh bagi orang lain. Maka Mi tameulakèe, mulod geutanyoe bèk lé sekedar formalitas. Mulod geutanyoe bèk lé sekedar keu hana mangat. Aneuk muda, aneuk muda lôn, ka sampai 20 thôn nyang akan datang peugöt mulod sabe-sabe. Mulod ineuk tham nyoe. Ureueng Aceh pun tham peugöt mulod. Nyan nyang bèk tatham sagai ureueng Aceh. Meunyoe seumayang, tham laju. Meunyoe bak ureueng Aceh tapeugah, "Eh, jangan salat berjamaah ya." "Oke, Pak. Oke, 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 Pak. Cit nyan kamoe peureulèe, Pak." Bak tapeugah, "Eh, jangan mulod ya." Mubuet, Pak, idanoe. Di kamoe cit nyan nyang meuharab, Pak, mulod. Maka ureueng Aceh meunyoe cinta keu Nabi luar biasa. Nyoe na nyang peugöt panggong nyoe bunoe dari beungoh. Ilôn paleng pantang bunoe, soe protokol. Lakèe meu'ah, geuhôi lôn Ustaz Junaidi. Meudeh bèk ustaz nyang di gampông, teungku, i kota mantong ustaz. SPdI lom, Sarjana Pendidikan Agama. I gob watèe kana SPd, SPd meunan ka hana yakin teungku. Malèe kèe-kèe nyan. Ya, teungku, i gob asai kana teungku sarjana bacut ka hana yakin. Alah awak sikula nyan. Kon, ulôn tuan jameun bak dayah, kemudian nyang gurèe-gurèe cit yue jak sikula. Pakon yue jak sikula gurèe, bèk sampai bak sikula, bèk sampai bak pemerintahan, hana lé ureueng-ureueng dayah. Maka ureueng-ureueng nyang kon dayah dikuasai pemerintahan, maka dipeubuet lagèe galak-galak droe. Maka teungku pakon teungku, man meunyoe dewan teungku pakon teungku, han ék tapike nan teungku, kana sidroe teungku bak dewan han ék pike teungku. Ti ban 20 dewan, ban 20 teungku teungku. Insya Allah akan gèt dewan nyan teungku. Nyoe sidroe sagai teungku 20 ka plat. Maka nyang ka plat nyan ék dikuasai nyang sidroe. Maka itanyoe aneuk-aneuk muda. Aneuk muda. Dah bèk lalè. Bèk tinggi-tinggi kana pu bika. Aneuk muda lewat nyoe hana meugalak dah galak di HP sapo. Hana kurang anu, lain dah mana. Song lewat lagi. HP bak punyueng. Tapikirkan telepon cewek kali datang, watèe tacek-cek ka meunandum nunggu. Ngai rabu mah kampung Tampeng ku, ngon nyan lalong ku. Aneuk muda, bèk lalè. Neu, jameun akhé nyoe akan that lhèe boh jameun. Neu tu, até mah Abu Musi. Ya Abu Musi, ilôn raya sucu Abu Musi. Nak gadoh batuk, lôn sakét Abu Musi. Ya, ilôn peureulèe peugadoh batuk lôn buat, lôn peuraya tu. Meunyoe ubit su teungku, ka batuk lôn. Ha. Beuraya su tu. Ureueng dakwah beuraya su. Ureueng dakwah beuraya su. Karena i luwa kurang raya su. Itu neukalon deungoe su. Oh. Nyang berarti Abu Lahab tu, nah, berarti nyan. Hai Mi, dengar kena. Akan lahé lhèe boh masa. Lhèe boh jameun. Nyang phôn teungku akhé nyoe akan lahé teungku jameun fitnah. Neukalon teungku. Jameun tameurusan ditanyoe i gampông teungku, Kak Ni ngon Kak Nah beungèh-beungèh. Kak Lamah ngon Kak Ton hana paih. Pak Geuchik ngon Sekdes hana beutôi. Teungku Imum ngon Imum Syik kles. Uroe jih, jinoe Teungku lakée meu'ah. Bak media ka meucang-cang, sabe keudroe-droe neukheun-kheun Teungku, sabe-sabe Islam Teungku. Aci neukalon Teungku bak TV Teungku, syurban ubé-ubé raya Teungku, meulipat lom keunoe Teungku, kheun keu Islam, meukeubah-keubah babah kheun keu Islam. Watée tatanyong jih, "Kamu Islam?" "Aku Islam. Aku memperjuangkan Islam. Ini Islam yang sebenarnya." Tapi babah dihina ureuëng Islam. Akan trok jameun nyan. Sabe keudroe-droe dikaru Teungku. Sama-sama Islam dikaru. Soe nyang cok keuntungan? Kafé, iprok-prok jaroe. Mubuet. Hambo ju. Inonton awak kafé. Itanyoe karu Teungku masalah-masalah sepele. Masalah-masalah nyang hana peureulée karu. Fitnah dimunculkan. Abang, neupatéh lôn. Buka YouTube, buka internet, bacaan-bacaan bak YouTube, bacaan-bacaan bak internet, kon ureuëng Islam mandum peugét. Kadang-kadang bacaan Islami, tapi dikarang lé awak kafé untuk ipeubalek-balek akidah geutanyoe, ipeubalek-balek cara berpikir geutanyoe. Peuleuheun deh. Kah nyang kayém-kayém baca nyan. Watée tapike beutôi peugét nyoe, nyoe Islam that nyoe, Islami that. Tapi nyang peugét ureuëng-ureuëng kafé untuk ibalek, karena Islam bak geutanyoe macam model ka Islam nyoe, termasuk na Islam Nusantara uroe nyoe. Lakée meu'ah. Adék-adék lôn peukong generasi, bék timbul fitnah. Lam gampông karu sabe keudroe-droe biasa jameun keu jameun na lagée nyan. Bék sampai karu gara-gara Islam, karu gara-gara agama, karu reulee agama, karu kemudian agama geutanyoe Teungku gadôh lam peredaran. Nyan nyang payah tajaga. Nyan saboh. Akhé zaman, zaman fitnah muncul. Nyang keudua, akan zaman lalée. Lakée meu'ah, Dek, lôn umu 41, Dek. Walaupun watée ka kalon agak-agak 30 meunan. Lakée meu'ah, Bu Imeum. Lôn umu 41, memang meunyoe ureuëng-ureuëng malém, kiban, tapi agak-agak kiban wajah. Imum John Teungku Sarjani duri padum umu? 28. Aja kalon wajah. Neu, meunyoe ureuëng-ureuëng gét akai Teungku, gét até Teungku, Pak Geuchik padum na umu? Baru kureueng 60. Ha, neukalon. Rab hi 70. Nyan sang até hana gét. Meu'ah Pak Geuchik. Kau laén dah keu meunyoe kang keudroe. Nyang ya deumeunoe, hék keu Geuchik, nyang ma amplop Geuchik. Ilôn kali kejadian nyang meunan. Dakwah bak ujong Aceh Utara tu. Ikheun di ureuëng gampông. Teungku, neupeugah Geuchik ujong Teungku. Pakon? Geuchik korupsi. Ha, péng gampông hana jeulaih lagée nyoe. Samar-samar nyoe. Ha, ha. Ilôn baru-baru dakwah, hana kudeungoe lagée. Uék kukheun laju. Geuchik, korupsi, Geuchik. Rupa jih nyang ma amplop Geuchik. Kan hai geudeungoe lé Geuchik meugak woe teuh. Bah habéh dakwah, kai teudak Geuchik dakwah nyoe. Lah, dia dong kupeue teudak Geuchik. Apa ka teudak Geuchik? Kan ku amplop droe bak gobnyan. Edam di baroe. Tang watée nyan lagée koi Geuchik lom. Hai, jam ni, ka kalon jameun dik, permainan jameun. Lakée meu'ah dik. Lalée. Jameun Teungku, itanyoe watée manyak-manyak putra meu'en Teungku. Hebat that Teungku tamong lauteun meu'en beudé syok Teungku. Ureuëng jameun. Hebat lom ureuëng jameun Teungku. Aneuk miet ubé-bé kamoe ubé-bé noe Teungku, jak plueng-plueng Teungku bak keudè gob, jak piléh plôk rukok. Meu'en plôk rukok Teungku. Nyan jameun Teungku plôk rukok Gudang Garam, oh, plôk rukok Kisaran. Nyan ubit that yum, Komando 5 ribée, Samsu 10 ribée. Peuduek plôk rukok peupo silop. Jak cok lé, khém lé, po lé péng, péng rukok ku. Po lé rumoh, beutôi lé mak ku. Jameun paleng hebat meu'en aneuk kelereng. Luweue beukah. Kadang-kadang deungon geuneuk hana idong ki nyang toh kelereng. Hana idong buka nyang toh kelereng niki. Nyoe tu, glah 4 SD mantong sôk luweue beukah. Kemal, ikheun dia deungon, "Bapak ka masak." Beukah punggong tu. Bapak masak kan hak punggong tu. Ikheun dia deungon tu, "Ada masak bapak roh." Jameun jak SD tu duek ikheun keu awak inong meunan-meunan laju tu. Ikheun lagèe deungon. Hana malèe-malèe. Nyang jameun, meu'en aneuk kelereng. Paleng hebat abang-abang geutanyoe i meulasah meu'en peue Teungku, meu'en galak. Nyan bai dong. Nyang poh bebe. Asai lewat, pu lé. Oh. Na nyang lhèe uroe hana jipajoh bu Teungku. Nyan jameun permainan, sut bajèe-bajèe Teungku. Meu'en bola ikeue meulasah. Jameun teumpat nyang paleng favorit meu'en meulasah Teungku. Nyang hana meu'en bola, yak kawé nyan yue meulasah. Peue nan binatang nyoe? Peue? Ah, yak kawé nyan. Ka teuingat droe nyan. Kawé keudroe tu, hebat that ureueng jameun. Aneuk inong hebat-hebat that aneuk inong. Meu'en teuloyeng. Ikat karet tu. Nyan meu'en, gohlom nyang meu'en boh grob Teungku. Boh tuot, keuningan saboh. Ah, peuduek batu dinoe. Boh pinggang, boh pusét, boh dada, boh ulèe, boh jingkai. Na boh jingkai lom. Awak inong jameun tu, pum lé gru. Ami awak agam nonton. Na nyang grob pakai rok Teungku. Gohlom rot kai pun rok bunoe Teungku. Dia awak agam cipreh pajan deuh rok Teungku. Amat Teungku rong phom that kene. Hai lolo. Hai lolo sampai-sampai nyan. Nyan jameun permainan di. Hana gawat-gawat that. Di kamoe jameun rata-rata jeuet bak kayèe di. Asai na boh geulima gob ka lagèe bu keudè ju. Jameun di kamoe tukang lempar jauh deh. Bak meuria jameun kok panyang-panyang bak meuria ya. Cok aneuk batèe deh. Hana rheueng. Meureuôh geutieng. Bak cruk-cruk boh meuria jameun. Jameun Teungku ureueng jameun mandum jeuet meulangue. Asai na irigasi likot. Meulangue Teungku, irigasi kuneng luar biasa. Watèe woe rumoh lagèe aneuk tikoh bulut tu. Padahai kau, nah, meulangue no. Ka manoe bagah-bagah tu. Ku ka lem tampa keu sigoe tu. Yak manoe? Carông aneuk jameun. Nyoe uroe nyoe lalè dia. Lakèe meu'ah. Di aneuk muda Teungku di ureueng po keudè jih geupeugah banteue saboh keu aneuk muda duek-duek tu. Geupeugah ata cah-cah HP lom inan. Di aneuk muda tanyoe hana iwoe-woe tu. Suboh barô iwoe watèe geubang. Uroe aneuk muda tanyoe lalo ngon HP aneuk muda. Aneuk muda. Hi aneuk muda 17 thôn umu. Wajah lagèe 35. Malam meujaga rukok bak jaroe. Hana soe deuh, babah geusie lakèe rukok. Oh, jih, rukok tu, Pak. Rukok balu ga, kurang ga. Hana péng bilong. Alah, péng gampông kok le, rukok tu, Pak, lé. Dijeuet kheun bak geusie nyan. Jameun Teungku, lakèe meu'ah. Ulôn tuan pernah geupoh gara-gara rukok. Ureueng tuha jameun. Ureueng tuha jameun cukôp peduli Teungku. Kon keu aneuk droe mantong kalon, aneuk-aneuk gob kalon. Uroe nyoe hana lé Teungku. Ilôn na pernah lam bak meuria, tiga dua puluh cok rukok lôn pim. Nyan rukok meuteumé, putéh gob Teungku. Ilewat keudua pemuda, ipiôh. "Eh, Junedi, ka pih rukok?" "Hana, Bang." "Na ka pih rukok apa na?" "Tiga aku tarik sagai tu." Asa-asa, cukup com jaroe. "Hana, Bang, putéh na meuteumé. Ji pih, taik pih, i Maduki pih." Ilôn beuh sagai kupi. Hai, kupeugah bak ayah ku. Bèk, Bang, kupeugah bak ayah lôn, ilôn ka meunyoe bak ayah. Yo, mundur. Hai, ka kupeugah bak ayah. Beutôi di ku, gak peugah tu. Ureueng jameun. Dua rumoh. Ayah lôn beurimong. Ya, kok ngeri ayah lôn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubang Maghrib, baru kuwoe. Kupikir ayah ka geujak seumayang. Bajèe hana geupreh droe. Ah, geudong lom. Meunyoe. Meu'en meunoe. Pak Amin. Nama meuria jih di umeng awak nyoe. Cikgu cam jaroe. Hana, nyan ka lheueh darah ku. Na sapeue bak jaroe? Hana, hana bak jaroe ku lôn. Na pih rukok. Bunoe na peugah sidin ka pih rukok. Beu, watèe kuwak pim lom ui gobnyan. Buka bajèe. Geupoh Teungku luar biasa. Keu ureueng nyan na beungèh? Hana. Salah saboh anco gampông kareuna hana ureueng lé peuduli. Geukheun lé ureueng bunoe, nyang bèk keunong aneuk kèe, meunyo aneuk gob, bah meunan lé. Ureueng jinoe. I rumoh idéh ipiep sabé-sabé, iteupeue lé ureueng, geukheun bak peurumoh, bah meunan keudéh, nyang bèk i rumoh tanyoe sagai. Peuduli hana lé. Aneuk SMP pih rukok bak keudè. Hana soe tegur.